Chini duijona takuk miawo naik subedar no butar kimi mani chini komandan masa tongo bongno butar mani belai kene bukan nangjak belai kene mukti kelaijak ang YouTube pomto nai malia kamma khorang khnai malia umai kaina ang hai bukha dukho nangai sara tripura ne borok mukti kelaikna tan hima mukti kelai eker por ek sung buthar jagmang ni tongo sung buthar jagmang tongo sung bicar maya bicar sano sung bukha khak kamnai no jehetu tipra samang buthar jag tongo nung damo bicar rimaya biplop di jenang sungna mutongo nini thane bar bar request khlai tongo nung bicar sane ba bicar rimaya nung bobtu jat mukhyamantri nung bobtu jat nung tipra sarang no nai nai tipra sarang doroti nung bahai jeng poriskar saimaka nung jodi tipra sarang no asana hamjak tongan ke ani nayak je ani Commander Nayak Subedar buthar jangmani guli kok jagai bono nung proof khai di nung o je borok bono kogoi buthanai bono phasi order roi nung bono buthar protishot phunok de ti prasar belai khai khusing nai biplop dev ji ti prasarok ni bagai belai kha nango belai maya nango nei jeng jotto ti prabasi rok khusing nai abose ang nayo ang asun kok sanai nung jodi doya tongkha ka abono phunok de TWF amoni jodi bicar jodi sanai mai angke nung kaisa lama phunugoi ri angke asgoi tongla khaise Tripura rajyo kapiri rinai TWF rok kuno din jeng nirok khlai asuk tongla buskang seng himoi amoni protibad khlaina siwo Tripura sarok protibad rukina rongo seng tai chup khlai tonglia sei protibad no kebol lama kasin narung malia abo seng Bubagrani netritwe TWF seng aboni protibad khlainai rukinai sini bisingtino bubagrano logiri oibo seng greater Tripuraland tubunai asuno angkok kesana musung hambai